fáilte over shai cuide dó. En san fishan seo bimidir gorca grúpu agus grúpu solid an tinkercad bimidir gorca rothú bimidir gorcniú cobrí ar an áit ag an portal agus as portal COVID COVID a chur ag daoine eile tíomhmí do grúpa héin agus ag ddíirú bimidir gorca filtean CPD nó FGL forbord garú neanúna a tal fáil ar an form PDF seo agus béis mar takeíocht don físe táid a hiispeid an seo ag an móide. In san físe an seo táid ar dús go leir grúpáil agus G grúpáil an ord a bhain leis an bhairteach sin. Sa chéad fís dúirtmuid ar na ord bonasa a bhainnes le tinker ceadannis táid go leir rudí bhfuil rudbug níos mó idir bhana agus níos castaí. Ag an tús tarneamid má boxa mar tá deanta go neirimh agus sacrama de mui ar an áitiobarí mar a tá deanta go neirimh freisin. So as an prisma seo tá tarníam agan a cheadú tarúnig an deanú na táid go líana cubas. Rasna dhéanú táid go leir tóstar ar an fad a léhéide agus an airde agus nar tá sin cíniú gan sin rahamid go dtí an tíhann seo agus tarneamid isteach sothar. Chur an sothar na hí mar atá an seán san fís agus an sin chuirmid tósar mar rinmid leis a cúb. Leis an sothar na sin na híostí, heaglim iad a bhóga go éanara ach bóilm iad a bheith mar codeháin. So rud a dhéanas mé nó roina a boxa le a chóir hart ar an dá chrúgad cúb agus an sothar le chéile agus thuas an seo maiiciid sibh thuas ar tíbna láide sé agus mar roiníonn tú de chóir ar an ord a tífu tú an focal grúp. Nuair a bhrúann tú ar an crippa grúpú, churann se an dá crú an crúthaháin agus aistríonn sé an dá go dtí an chéad dá don chéad crútha háin túiste. Ma héim síos an seo ar bon heaglam an dá sin a athúrás. Sin an sé an ord grúpú an obair. Chéad a leir cras me déirnis ná an ord G grúpú. Tíomh leis an ord grúpú tífa tú inis ardaí an crippa G grúpú. So ma héint tú suas agus ma bhrúann tú ar an crippa G grúpú ná UnGroup be an gach chrútharráisiúgad lá féin arís. Ní bháin an diglis an sothar a bheith an na chrú heaglis fásta bheith an na full mar roiníonn muid an crippa seo ar tíomh agus má tharnaíonn muid isteathe a láir cúb agus ma héimid suas arís go dtí an ord crú ar an ord grúpú ná grúp tífa tú go gur seach pólan sa hiú. Mar ar an muidir ribh heaglann ní gáil an sin go dtí an ord UnGroup na G grúpú agus heaglat an póla bhógu maithas arís. Sin an siad na ord grúp agus G grúpú úsáid an tinker. Heaglat an isiad á deola seoirtar ais go dtí an leor an forbord garmú leanúnach ar leanna hín tá háitin don nótaí. Má bhagún tú síos a leanna tífa tú a táiscin a difar le deanú. Dean táisce hínar tús sin táisce bhar a trí agus táisce bhar a dó sinna cin dearna tá le dean. An fáile sin ná bhfuil táisce bhar a dó th gá leanna agus bhí sé níos fosa testé frontal am mar sin. So táisce bhar hína dó trí gon sinna bhar a dó. Anis táid gur bhain ar táid gur dhéana dhéireacht táisce bhar hína dhéanú agus ag deanú seo be muidir ba dúsa deasnaí ord grúpú, G grúpú agus a chur pól an san solid fásta. Tá sé muidir seo ar an san áit obair. A gála mo chumne dó an chrú, tarne maistead prisma ag tús agus facaman na hí ar an áit obair. An sin tarne muid isteach sothar, mar tá le feiceann an seo sa fís tá sé chur tóstar sa dóid guninn se an crúthmar sceart a heaglaat go bí tósas míle dúir is dó bháin ggóir an crúth sothar coníiste. Chuir an bhairteach go na sí tíomh le chéile sa dóid scóil siad cosú leis an táisce tá le deanú an táisce hín sa leora. Mar tá deanta go neirimh inis grúpa mar le chéiliad mar ran muidir ribh agus ag an náam chéan ar amidir ais go dtí bonid seo agus roiinna muidir dasach chu chuine. Inis táid chun póla chuirlinn san sothar agus le sinna dhéanú táid go bhaint úsáid as an ord polygon don chéadúar. So tarna muid isteach polygon ar tíhann seo agus choirimid tósar. Heaglaat méid tíhaní an polygon a áthú mar tharnaíonn tú an crippa mar tá le feiceann an seo an fís.
Ag tús an seo tá Virginia go bhaint úsait as octave agus octagon agus tá go úsait an octagon sin le polyanu. An is me go a dhéanú an octagon breard agus é háint isteag dí lá an sohar. Rahama an sin go dtí an barlú áte higlum feiceil díra caite bhfuil an pol seo go bhéh agus a dóis go sé a lá an sohar. Tarne am a hart an octagon go dtí go má sasas náitiúil se na hí ar lá a sohar an fi sin níos moile higlin tiispadí díra go dtí de sin chur díra sa lá a go pontse seán seo ru déanaí réircasú léana se go ré bre. A rís ra míid fus go dtí an ordar tíhan láhaide agus déanaid grúpú. An rud dearna is tal deanúginn táid géirí gearú chur ar tíhan prisma, agus táid go bhain just is coppla orthaús díginn go dtí an pontse seo lei sin dheanú. Sa chéad áit táid go le háir is te prismile, ní anan sé mar an defar go dtí na tósatá a fáil dóibbar se bre mór agus táid go luúsid leis an boxa seo le polyanu an san chrú. Tá go le gáil go dtí an éiclúin sin agus tá go le bhain just an boxa sin, tá mé chun é a rochlú hart agus é bhgad trastas a dóis go dhéana se gearú ar an prisma tágam ceanna. Leanam a ré ag bogu an prisma seo a hart agus é na fol go dtí ghfuil má sástas an áitiúil sin na hí. Nuair tá má sástar sin ra a ríis agus chu a box a hart ar an obair lig ra a sus go dtí an bar agus grúpa le mé an obair lig agus tífaún sin ghfuil cruthúgann ionta cáiste leis cinna tágann an taiscebar. An is gurchar couple ord bag de full, ma hé mit susan seo go dtí workplane, heginn a workplane a áhrú hart go dtí áte de full ar leanna, tá seo ionta sású le gamanní. Hegad an plan ábrú seo a chur ar dromchla a bí ar do jobar, agus hegle seo a bheith ionta sású le gamanna. Heglet an sin an plan ober a chur ar áis go dtí an áidir thoise sé ag gamar bí is míleat. Sin ordú ar tinkir cad, ar se ordú ar tinkir cad le déine nó nótaí a chur. San ordúr seo an tinkir cad higlum san nótan is se chur ar planin ar áte bíar maidobar, an san chas seo an seo tá go ráú an plana geartha sin a chuimiiste ag an jirú agus tá go chur fear planar nó an client plane. Fear plan nó an client plane ar an obair sin. Sin an is an obair le deanta le taisce bhar híní anú mar tá leocha má an san leoran FGL má tá deachar de bí heagla tetarráis sin fi an se amar bí agus ar chun dóil leis an obair chinú.